produk yang menarik bagi pelanggan kami. Kami meluncurkan kendaraan baru tahun ini. Dan kami baru saja menyelesaikan beberapa peluncuran yang sangat penting. Di saat semua orang berlomba-lomba membangun kendaraan listrik, Mercedes-Benz diam-diam sedang mempersiapkan sesuatu yang dapat menjungkirbalikkan dunia kendaraan listrik. Dikenal karena kemewahan dan inovasi mutakhirnya, Mercedes-Benz baru saja merilis sebuah kejutan. Mereka sedang mengembangkan mesin yang dapat mengubah total dunia mobil listrik. Seiring dunia bergerak cepat menuju elektrifikasi, Mercedes mengambil langkah berani dan tak terduga. Salah satu yang mungkin akan mengubah masa depan cara kita bepergian. Bagaimana setelah semua kehebohan tentang kendaraan listrik, Mercedes diam-diam membangun mesin yang begitu canggih hingga bisa menjadikan mobil listrik sebagai masa lalu? Akankah Mercedes mewujudkan hal yang mustahil? Mungkinkah mesin baru mereka mengguncang industri kendaraan listrik hingga ke akar-akarnya? Dan bagaimana performanya dibandingkan raksasa seperti BYD dan Tesla? Sebelum kita membahas detailnya, pastikan untuk menekan tombol berlangganan agar selalu mendapatkan informasi terbaru tentang kejutan teknologi. Setiap kali kita berbicara tentang kemewahan dan inovasi, nama Mercedes-Benz adalah yang pertama terlintas dalam pikiran. Tahukah Anda bahwa perusahaan ikonis ini berawal dari sebuah ide sederhana namun revolusioner? Semuanya berawal pada tahun 1886. Ketika seorang insinyur Jerman bernama Karl Benz membangun mobil bertenaga bensin pertama di dunia, saat itu, orang-orang bahkan tidak bisa membayangkan sebuah kendaraan berjalan tanpa kuda. Namun, Benz percaya pada idenya, dan penemuannya yang disebut motor wagon mengukir sejarah. Inilah awal kisah Mercedes. Sebuah visi yang jauh melampaui zamannya. Tak lama kemudian, Gottlieb Daimler dan Wilhelm Maybach juga menciptakan inovasi-inovasi inovatif di bidang otomotif, pada tahun 1901, meluncurkan mobil dengan nama Mercedes. Akhirnya, pada tahun 1926, perusahaan Benz dan Daimler bergabung membentuk Mercedes-Benz. Titik balik sejati bagi Mercedes terjadi ketika mereka berhenti hanya memproduksi kendaraan dan mulai menciptakan pengalaman. Mobil Mercedes tak hanya elegan, tetapi juga luar biasa dalam hal teknologi, keselamatan, dan performa. Baik melalui penemuan airbag maupun rem ABS, Mercedes selalu menjadi yang terdepan di industri otomotif. Kini, Mercedes bukan sekadar merek mobil, melainkan ikon global. Saat ini, Mercedes-Benz masih menjadi raja mobil mewah, memukau dunia dengan teknologi hibrida mutakhir, kendaraan listrik, EV, dan bahkan sistem self-driving. Namun, inilah yang mengejutkan. Di tengah persaingan ketat menuju masa depan yang sepenuhnya bertenaga listrik, Mercedes justru mengerem untuk fokus pada mesin pembakaran. Ya, Anda tidak salah dengar. Langkah berani ini membuat semua orang bertanya-tanya, apakah Mercedes membuat kesalahan besar atau ia akan segera mengungguli pesaingnya. Di dunia yang terobsesi dengan kendaraan listrik, bertaruh pada mesin berbahan bakar bensin mungkin tampak seperti langkah mundur. Tetapi Mercedes baik mau kalah. Mereka selalu menjadi penentu kecepatan. Dengan keahlian teknik mereka yang tak tertandingi, mereka sedang mengembangkan mesin pembakaran yang dapat mengatasi masalah yang masih dihadapi kendaraan listrik, seperti kekhawatiran akan jarak tempuh atau kerumitan pengisian daya. Mungkinkah ini senjata rahasia mereka? Sementara sebagian besar produsen mobil fokus pada kendaraan listrik, Mercedes sedang merancang mesin pembakaran yang lebih cerdas dan lebih efisien, mengisyaratkan mereka yakin bahwa bahan bakar bensin, seiring meningkatnya tren kendaraan listrik, mampukah Mercedes tetap terdepan dengan rencana berani ini? Jika mereka berhasil, ini bisa menjadi kejutan yang mengguncang dunia kendaraan listrik dan membuat perusahaan lain memikirkan kembali strategi mereka. Jika Mercedes-Benz berhasil, mereka bisa membalikkan keadaan.
Alih-alih membuang mesin berbahan bakar bensin, mereka justru menciptakannya kembali agar lebih ramah lingkungan, lebih efisien, dan super bertenaga. Langkah berani ini mungkin akan mengguncang dunia kendaraan listrik dan EV, dan membuat produsen mobil lain mempertimbangkan kembali rencana EV mereka. Mercedes tidak mengejar nuansa klasik. Mereka ingin mendefinisikan ulang arti berkendara di masa depan, dengan sejarah mereka yang mendobrak batasan. Mesin baru ini bisa menjadi pengubah permainan total. Tapi apa istimewanya mesin ini? Kebangkitan kendaraan listrik. Kendaraan listrik, EV, sedang menggemparkan dunia. Seiring orang-orang menyadari kerusakan lingkungan akibat bahan bakar fosil, permintaan EV pun meroket. Pemerintah sedang gencar berupaya menghapus mobil berbahan bakar bensin dan produsen mobil berlomba-lomba untuk beralih ke mobil listrik. Apa yang dulunya merupakan ide niche kini telah menjadi standar baru bagi industri otomotif. Namun, kendaraan listrik telah sempurna. Bahkan dengan perusahaan seperti Tesla yang membuat lompatan besar dalam teknologi baterai, masih ada rintangan besar. Kendaraan listrik bisa mahal. Pengisian daya membutuhkan waktu, dan menemukan stasiun pengisian daya tidak selalu mudah. Selain itu, kekhawatiran akan jangkauan, yaitu kekhawatiran baterai akan habis sebelum menemukan pengisi daya, merupakan kekhawatiran nyata bagi para pengemudi. Di sinilah Mercedes-Benz melihat peluang. Mereka bertaruh bahwa teknologi mesin pembakaran terbaru mereka dapat mengatasi tantangan kendaraan listrik ini secara langsung. Kendaraan listrik bukan solusi untuk semua orang. Bagi sebagian orang, mesin berbahan bakar bensin masih lebih praktis dan nyaman. Meskipun EV unggul untuk berkendara di dalam kota atau perjalanan singkat, mesin pembakaran lebih unggul untuk perjalanan jauh dan pengisian bahan bakar yang cepat. Dengan membuat mesin pembakaran yang lebih baik, lebih bertenaga, efisien, dan ramah lingkungan, Mercedes dapat menawarkan yang terbaik dari kedua dunia kepada pengemudi. Jangkauan dan kecepatan yang mereka sukai tanpa masalah baterai. Selain itu, peralihan ke kendaraan listrik tidak terjadi secepat yang diperkirakan. Di banyak tempat, stasiun pengisian daya dan kebijakannya masih belum optimal. Artinya, mobil berbahan bakar bensin, terutama hibrida, akan tetap penting di tahun-tahun mendatang. Mercedes-Benz mengambil langkah cerdas dengan meningkatkan mesin pembakaran di saat peralihan dunia ke kendaraan listrik (EV) berjalan lebih lambat dari yang diperkirakan. Hal ini dapat membantu mereka meraih pangsa pasar yang lebih besar dibandingkan perusahaan-perusahaan yang sepenuhnya fokus pada kendaraan listrik. Namun, Mercedes tidak hanya berusaha untuk mengimbangi, mereka juga sedang mengembangkan ulang mesin pembakaran agar super bersih dan efisien, menghasilkan tenaga yang sama dahsyatnya dengan mesin konvensional. Tetapi dengan dampak yang jauh lebih kecil terhadap planet ini. Mesin hibrida generasi terbaru mereka dirancang untuk memadukan yang terbaik dari dua dunia. Performa mesin bensin dan keramahan lingkungan dari teknologi listrik. Ini bernanya tentang membangun mobil yang lebih baik. Ini tentang mengubah cara pandang orang terhadap kendaraan hibrida dan pembakaran. Jika Mercedes berhasil mewujudkannya, hal ini dapat mengguncang seluruh industri otomotif. Mobil hibrida dapat memberikan keuntungan maksimal bagi pengemudi. Pengisian bahan bakar yang cepat, jarak tempuh perjalanan jauh, dan jejak lingkungan yang lebih jauh yang lebih kecil. Seiring dunia perlahan beralih ke kendaraan listrik, fokus Mercedes pada peningkatan mesin pembakaran terasa seperti pilihan yang berani dan berwawasan ke depan. Jika mereka menepati janji besar mereka, mesin baru ini bisa menjadi alternatif serius bagi kendaraan listrik. Namun, akankah para pengemudi menyukainya? Dan akankah mesin ini mengguncang industri kendaraan listrik seperti yang diharapkan Mercedes? Rencana cerdas. Mercedes-Benz mesin baru. Mercedes-Benz bukan sekadar teknologi keren. Ini selalu mesin and berani dan strategis.
Sementara produsen mobil lain melaju kencang menuju masa depan yang sepenuhnya bertenaga listrik, Mercedes mengukir jalur unik dengan memimpin dalam teknologi hibrida dan pembakaran. Mereka melihat potensi nyata dalam mempertahankan mesin bertenaga gas, terutama di tempat-tempat di mana stesen pengisian daya dan infrastruktur kendaraan listrik masih dalam tahap pengembangan. Rencana mereka sederhana namun brilian. Alih-alih membuang mesin pembakaran, Mercedes justru membuatnya lebih bersih, lebih efisien, dan ramah lingkungan. Ini bisa jadi langkah yang brilian, mengingat mobil listrik masih menghadapi kendala besar seperti harga yang tinggi, pengisian daya yang lambat, dan infrastruktur yang belum merata. Dengan menggelontorkan energi ke teknologi hibrida dan pembakaran tingkat lanjut, Mercedes tampil menonjol. Beberapa orang mungkin menganggap ini langkah mundur, tetapi Mercedes yakin bahwa banyak pengemudi, terutama di pasar berkembang, belum siap beralih sepenuhnya ke kendaraan listrik karena biaya atau kurangnya opsi pengisian daya. Mesin pembakaran mereka yang telah ditingkatkan bisa jadi sama ramah lingkungannya, atau bahkan lebih ramah lingkungan daripada beberapa kendaraan listrik, sehingga memberikan alternatif berkelanjutan bagi pengemudi. Selain itu, Mercedes memanfaatkan keahliannya di bidang kemewahan dan performa untuk menciptakan kendaraan hibrida dan pembakaran yang terasa mendebarkan saat dikendari. Ini bisa memberi mereka keunggulan dibandingkan produsen kendaraan listrik seperti Tesla, yang mobilnya memang keren, tetapi tidak selalu semewah yang disukai penggemar Mercedes. Mercedes mengandalkan mobil hibrida mewah untuk menjadi tren besar berikutnya, memadukan tenaga dengan keunggulan ramah lingkungan. Namun, jangan berpikir Mercedes akan mengabaikan kendaraan listrik. Mereka masih mengembangkan jajaran kendaraan listrik mereka dengan model-model ramping seperti EQS dan EQC, yang sudah mendapatkan sambutan hangat. Kuncinya bagi Mercedes adalah menyeimbangkan kedua jalur, pembakaran dan listrik, sekaligus menjaga antusiasme pelanggan dan tetap kompetitif di pasar kendaraan listrik yang sedang berkembang pesat. Mercedes-Benz bermain cerdas dalam menyempurnakan mesin baru mereka yang inovatif, dengan pendekatan yang cermat dan cerdas. Pertanyaan besarnya adalah, akankah para pengemudi jatuh cinta dengan solusi hibrida ini? Atau akankah mereka terus mengejar mobil listrik sepenuhnya sebagai standar emas untuk kemewahan? Langkah-langkah terbaru Mercedes dapat membentuk masa depan kendaraan hibrida dan pembakaran. Inti dari rencana mereka adalah mesin hibrida yang luar biasa, pembangkit tenaga listrik berteknologi tinggi yang memberikan performa terbaik, efisiensi luar biasa, dan manfaat ramah lingkungan. Jika Mercedes dapat mengintegrasikan teknologi ini ke dalam mobil-mobil mereka yang akan datang, mereka dapat merebut pangsa pasar yang sangat besar. Revolusi hibrida ini mungkin saja menjadi masa depan berkendara, memadukan tenaga yang mendebarkan, kecerdasan hemat bahan bakar, dan kemewahan khas Mercedes dalam satu paket sempurna. Mercedes-Benz mengambil keputusan berani dengan mendalami teknologi hibrida, sebuah langkah yang bisa menjadi kemenangan terbesar atau taruhan terberani mereka. Sementara produsen mobil lain justru semakin gencar mengembangkan kendaraan listrik, EV. Mercedes bermain lebih cerdas, menyempurnakan mesin pembakaran dan memadukannya dengan sistem hibrida. And strategi yang hati-hati. Tetap dalam industri yang bergerak cepat, bisakah hal itu menghambat mereka? Inilah dilema hibrida. Hibrida masih sangat relevan, tetapi dunia tampaknya sedang melaju kencang menuju masa depan yang sepenuhnya bertenaga listrik. Pemerintah sedang mendorong target emisi nol, dan semakin banyak pengemudi yang menginginkan kendaraan listrik. Meski begitu, Mercedes bertaruh besar bahwa mesin hibrida terbaik dapat menawarkan yang terbaik dari kedua dunia, yaitu efisiensi bahan bakar tanpa mengorbankan tenaga yang diidamkan para pengemudi. Jika berhasil, Mercedes bisa menjadi kendaraan yang ideal untuk daerah-daerah di mana kendaraan listrik sulit diadopsi karena jaringan pengisian daya yang belum merata.
Mobil hibrida mungkin tidak sehijau kendaraan listrik murni, tetap merupakan pilihan praktis bagi banyak orang, terutama di daerah-daerah yang stasiun pengisian dayanya masih jarang. Tantangannya, Mercedes perlu memastikan mobil hibrida mereka tidak terabaikan karena EV mencuri perhatian. Kesuksesan mereka bergantung pada penyediaan mobil hibrida yang mengemas performa dan kemewahan yang didambakan penggemar Mercedes. Seakal ilegal menarik bagi pengemudi yang peduli lingkungan. Di dunia yang terobsesi dengan EV, rencana hibrida Mercedes mungkin tampak seperti jalan tengah. Tetapi dengan menjadikan mobil hibrida ini bertenaga, efisien, dan begitu mewah, mereka dapat mengukir tempat istimewa di pasar. Jika Mercedes berhasil, mobil hibrida bisa menjadi solusi ideal bagi pengemudi di wilayah-wilayah yang infrastruktur listriknya masih belum berkembang pesat. Bagaimana reaksi dunia EV? Mercedes-Benz terus melaju dengan strategi hibridanya yang berani, dan industri kendaraan listrik, EV, jelas menyadarinya. Pemain besar seperti Tesla dan Volkswagen sedang memantau perkembangan ini dengan seksama. Karena jika mesin hibrida Mercedes berhasil, mereka dapat mengguncang dominasi raksasa kendaraan listrik tersebut di pasar. Bayangkan sebuah perusahaan mewah seperti Mercedes meluncurkan sistem hibrida yang unggul dalam performa, efisiensi, dan ramah lingkungan. Hal itu dapat mengubah peta persaingan. Tesla telah menjadi bintang utama kendaraan listrik, memukau para pengemudi dengan jangkauannya yang jauh, teknologi canggih, dan jaringan pengisian daya yang luas. Namun, Tesla pun memiliki tantangan tersendiri, kekhawatiran akan jangkauan, waktu pengisian daya yang lambat, dan harga kendaraan yang tidak semua orang mampu beli. Mobil hibrida Mercedes bisa saja masuk, menawarkan performa dan efisiensi mendebarkan yang sama seperti EV. Tetapi dengan bonus pengisian bahan bakar yang cepat, hal ini memicu persaingan sengit di antara produsen mobil lain. Merek-merek seperti Volkswagen, BMW, dan Audi sudah mulai meningkatkan strategi EV dan hibrida mereka. Namun, pengetahuan teknik Mercedes selama puluhan tahun dapat memaksa mereka untuk mempertimbangkan kembali rencana mereka. Jika Mercedes menghadirkan mobil hibrida yang memadukan keunggulan bensin dan listrik, hal itu mungkin akan mengubah seluruh industri otomotif. Produsen mobil yang telah sepenuhnya berfokus pada kendaraan listrik mungkin perlu mempertimbangkan kembali strategi mereka, yang mungkin memperlambat laju menuju masa depan yang sepenuhnya bertenaga listrik. Selain itu, mobil hibrida Mercedes dapat mengubah cara pandang masyarakat terhadap kendaraan listrik. Meskipun banyak yang menyukai mobil listrik, banyak pengemudi masih lebih menyukai kenyamanan, tenaga, dan keakraban mesin bensin. Dengan menarik minat mereka, Mercedes dapat mendominasi pasar di mana orang-orang belum siap beralih sepenuhnya ke kendaraan listrik. Jika hibrida mulai tampak sebagai pilihan praktis dan berperforma tinggi, peralihan ke semua kendaraan listrik bisa melambat. Sementara produsen kendaraan listrik berfokus pada baterai yang lebih baik dan lebih banyak stasiun pengisian daya. Mercedes diam-diam dapat memikat pengemudi yang belum yakin dengan elektrifikasi penuh. Dorongan hibrida ini mungkin akan mencuri perhatian. Mesin hibrida Mercedes-Benz mungkin bukan solusi abadi bagi semua orang, tetapi bisa menjadi batu loncatan yang sempurna untuk membantu lebih banyak orang memasuki masa depan yang lebih ramah lingkungan. Di tempat-tempat yang stasiun pengisian dayanya masih langka, hibrida menawarkan pilihan praktis, memberikan performa luar biasa tanpa perlu repot mencari pengisi daya. Pertanyaan besarnya adalah, akankah produsen mobil lain mengikuti jejak Mercedes dan kembali ke hibrida? Atau akankah mereka tetap menggunakan listrik sepenuhnya? Memilih untuk meningkatkan mesin pembakaran alih-alih membuangnya bisa menjadi langkah yang brilian. Dengan semakin baiknya efisiensi bahan bakar dan daya yang dihasilkan mobil hibrida, mobil ini mungkin akan tetap populer selama beberapa dekade. Bahkan ketika kendaraan listrik, EV, mengambil alih,
Strategi Mercedes dapat mendorong perusahaan lain untuk menyempurnakan teknologi hibrida mereka, memberi pengemudi lebih banyak pilih. Dan inilah bagian kerennya. Hibrida bukan hanya untuk mobil mewah. Meskipun Mercedes berfokus pada kendaraan mewah, teknologi ini pada akhirnya dapat hadir pada kendaraan sehari-hari, menjadikannya pengubah permainan bagi semua orang. Jika ini berhasil, hal ini dapat mengguncang pasar mobil global, memberikan alternatif yang fleksibel bagi masyarakat selain kendaraan listrik. Seiring persaingan yang semakin ketat, mesin hibrida, Mercedes mungkin menjadi senjata rahasia yang membuat mereka tetap memimpin. Beberapa tahun ke depan akan membuktikan apakah rencana berani ini tidak hanya mampu menghadapi lonjakan kendaraan listrik, tetapi akan menggerakkan masa depan seluruh industri otomotif. Hibrida, jalan berkelanjutan ke depan. Keberlanjutan adalah jantung dari revolusi mesin hibrida Mercedes-Benz. Meskipun kendaraan listrik penuh, EV, sering dipuji sebagai pilihan paling ramah lingkungan, mobil hibrida menawarkan pilihan yang cerdas dan seimbang. Terutama di tempat-tempat di mana penerapan sepenuhnya listrik belum praktis. Mercedes memikirkan masa depan planet ini, menciptakan mobil hibrida yang tidak hanya hemat bahan bakar, tetap juga ramah lingkungan. Dunia mendambakan kendaraan rendah emisi sebagai bagian dari upaya menuju keberlanjutan. Kendaraan listrik memang bagian penting dari teka-teki ini. Tetapi hibrida bagaikan jembatan, membantu kita beralih dari mobil boros bahan bakar menuju masa depan yang sepenuhnya bertenaga listrik. Hibrida. Mercedes memadukan tenaga mesin pembakaran dengan motor listrik untuk mengurangi penggunaan bahan bakar dan emisi karbon, sekaligus menghadirkan performa mendebarkan yang dicintai pengemudi. Dengan meningkatkan efisiensi mesin pembakaran dan memadukannya dengan tenaga listrik, Mercedes mengurangi jejak lingkungan industri otomotif, sekaligus membantu memerangi perubahan iklim. Selain itu, mobil hibrida menghilangkan kekhawatiran akan kehabisan daya saat jauh dari pengisi daya, menjadikannya sempurna untuk perjalanan jauh di area yang sulit menemukan stasiun pengisian daya. Mobil hibrida juga membuat peralihan ke kendaraan listrik lebih mudah dilakukan di banyak tempat. Jaringan pengisian daya kendaraan listrik masih terus berkembang, dan bagi pengemudi yang perlu menempuh jarak jauh, mobil hibrida adalah solusi yang siap pakai. Seiring dunia membangun lebih banyak pengisi daya, mobil hibrida akan memuluskan jalan menuju masa depan yang sepenuhnya bertenaga listrik. Yang membuat mobil hibrida Mercedes semakin menarik adalah fokusnya pada kemewahan dan performa. Pengemudi yang belum siap meninggalkan kemudahan mobil bertenaga bensin tetap dapat menikmati kenyamanan berkendara mewah dan bertenaga dari mobil hibrida Mercedes tanpa mengorbankan keramahan lingkungan. Dengan memadukan keberlanjutan dengan kegembiraan berkendara, Mercedes memastikan mobil hibrida mereka menyenangkan sekaligus ramah lingkungan. Teknologi hibrida Mercedes-Benz bukan hanya tentang membuat berkendara lebih menyenangkan, tapi juga tentang merevolusi cara pembuatan mobil dengan mengurangi emisi, meningkatkan efisiensi, dan memadukan motor listrik dengan mesin konvensional. Mercedes meningkatkan standar untuk mobil ramah lingkungan. Pendekatan inovatif ini dapat menginspirasi produsen mobil lain untuk meningkatkan strategi hibrida mereka, membuka jalan bagi pasar mobil global yang lebih ramah lingkungan. Seiring Mercedes terus menyempurnakan hibridanya, mereka membuktikan bahwa masih banyak ruang untuk berinovasi dengan mesin pembakaran. Rekayasa hibrida mutakhir mereka menunjukkan bahwa membangun mobil yang bertenaga sekaligus ramah lingkungan adalah hal yang mungkin. Pendekatan ini dapat menjadi model baik tentang ICE bagi perusahaan lain, membantu industri otomotif melawan perubahan iklim tanpa mengorbankan performa atau kemewahan. Di tahun-tahun mendatang, teknologi hibrida Mercedes dapat menjadi standar bagi seluruh industri otomotif. Sistem karena keberlanjutan menjadi prioritas utama bagi para pembeli. Seiring dunia beralih dari mesin bensin ke tenaga listrik,
Hibrida akan bertindak sebagai jembatan yang sempurna, memadukan yang terbaik dari kedua dunia dan memberikan cara yang berkelanjutan dan menyenangkan bagi para pengemudi untuk berkendara. Perebutan mahkota EV, pasar kendaraan listrik, dan EV merupakan medan pertempuran sengit dengan raksasa seperti Tesla, Volkswagen, dan BMW bersibut posisi atas. Taruhan berani Mercedes-Benz pada teknologi hibrida bisa menjadi terobosan yang dibutuhkan untuk menantang dominasi mobil listrik sepenuhnya. Namun, mampukah strategi hibrida ini menandingi raksasa EV? Ataukah ini kasus yang terlalu sedikit dan terlambat? Tesla menguasai dunia EV dengan teknologi baterai mutakhir, fitur self-driving, dan jaringan supercharger yang luas, menetapkan standar tinggi bagi semua orang. Volkswagen dan BMW terus mengejar. Tetapi Mercedes bermain berbeda. Dengan meluncurkan mobil hibrida berperforma tinggi, Mercedes mengukir posisi unik, menawarkan perpaduan tenaga, efisiensi, dan kemewahan dalam satu paket yang ramping. Namun, jangan berfikir Mercedes akan menyerah pada EV. Mereka masih gencar mengembangkan jajaran mobil listrik penuh EQ mereka. Pertanyaan sebenarnya adalah apakah mereka mampu mengimbangi inovasi EV secepat kilat dari para pesaing? Sementara Tesla dan perusahaan lain berlomba-lomba dengan teknologi listrik, mobil hibrida, Mercedes dapat bersinar di tempat-tempat yang membuat pengemudi khawatir kehabisan daya atau tidak menemukan cukup stesen pengisian daya. Strategi hibrida, Mercedes merupakan langkah yang berani. Dan mungkin inilah yang dibutuhkan industri. Seiring dunia beralih ke kendaraan listrik, Mercedes menawarkan alternatif serbaguna yang menarik bagi penggemar mobil bermesin bensin maupun pengemudi yang peduli lingkungan. Mobil hibrida mereka dapat memenuhi permintaan yang terus meningkat akan mobil berkelanjutan yang tetap berperforma tinggi. Persaingan di pasar kendaraan listrik masih jauh dari kata usai. Dan mobil hibrida Mercedes mungkin menjadi senjata kejutan yang akan membalikkan keadaan. Sementara produsen mobil lain sepenuhnya beralih ke mobil listrik. Mercedes tampil menonjol dengan opsi praktis yang serba bisa. Namun, akankah pendekatan hibrida ini mengganggu raksasa kendaraan listrik? Atau justru akan membuat Mercedes kesulitan mengejar ketertinggalan? Jalan ke depan akan membuktikannya. Taruhan besar Mercedes-Benz pada mobil hibrida. Mercedes-Benz mengambil langkah berani yang dapat mengguncang dunia otomotif dengan strategi hibridanya. Sementara perusahaan lain berlomba-lomba untuk beralih sepenuhnya ke kendaraan listrik. Mercedes mengambil pendekatan yang lebih cerdas dan seimbang, menyempurnakan mesin pembakaran dan memadukannya dengan tenaga listrik. Ini bisa menjadi langkah yang brilian, atau malah berisiko meninggalkan mereka di tengah persaingan sengit EV. Seiring memanasnya persaingan untuk mendominasi EV, Mercedes semakin gencar menggeluti hibrida, mempertahankan performa mendebarkan yang menjadi ciri khas mereka sembari memenuhi tuntutan untuk mobil yang lebih ramah lingkungan. Dorongan hibrida ini tampaknya menjadi jawaban langsung atas tantangan kendaraan listrik sepenuhnya, EV. Terutama di tempat-tempat dengan stasiun pengisian daya yang terbatas. Mercedes menyasar para pengemudi yang khawatir dengan keterbatasan kendaraan listrik, menawarkan hibrida yang menawarkan jangkauan bebas masalah, pengisian bahan bakar yang mudah, dan pengalaman berkendara mewah dan bertenaga yang menjadi ciri khas Mercedes. Hal ini dapat menarik minat orang-orang yang menyukai fleksibilitas mesin bensin, tetapi ingin berkendara lebih berkelanjutan. Namun, Mercedes tidak hanya bermain aman. Mereka masih terus melaju dengan jajaran mobil listrik penuh EQ mereka, seperti EQS dan EQE yang ramping. Namun, fokus mereka pada hibrida dapat memberi mereka keuntungan nyata di pasar-pasar di mana EV masih lambat berkembang. Dengan menawarkan hibrida dan EV, Mercedes siap memenuhi kebutuhan semua jenis pengemudi di seluruh dunia, menjaga mereka tetap kompetitif terlepas dari perubahan pasar. Selain itu,
Mercedes juga semakin menekankan keberlanjutan dengan meningkatkan efisiensi mesin dan mengurangi dampak lingkungan dari pabrik mereka. Mesin hibrida terbaru mereka memadukan performa terbaik dengan keunggulan ramah lingkungan, membantu memenuhi aturan emisi yang ketat sekaligus menjaga pengalaman berkendara tetap menyenangkan. Strategi ini sangat sejalan dengan dorongan global untuk keberlanjutan, menghadirkan paket ramah lingkungan mewah yang akan disukai para pembeli mobil mewah. Pertanyaan besarnya adalah, apakah strategi hibrida Mercedes-Benz mampu mengungguli para pesaing seperti Tesla, yang sedang gencar berinovasi dalam kendaraan listrik? Mobil-mobil Tesla mungkin tidak dapat menandingi kemewahan atau performa Mercedes, tetapi mereka tetap menjadi pelopor teknologi listrik. Namun, Mercedes menawarkan alternatif yang menarik bagi para pengemudi yang belum siap beralih sepenuhnya ke kendaraan listrik. Akan menteri untuk melihat apakah pendekatan ini akan membawa Mercedes ke dekade berikutnya, bersaing tidak hanya dalam gaya dan kemewahan, tetapi juga dalam hal tenaga, efisiensi, dan keramahan lingkungan. Seiring dunia bergerak cepat menuju kendaraan listrik, Mercedes mengukir posisi unik dengan tidak sepenuhnya meninggalkan mesin pembakaran. Sebaliknya, mereka memadukannya dengan sistem hibrida yang menggabungkan performa mendebarkan dengan efisiensi listrik, menjadikan mereka pemain serius di dunia otomotif yang terus berubah. Mercedes tidak hanya mengikuti tren, mereka memimpin dengan cara yang menarik bagi penggemar mobil klasik maupun mereka yang siap menyambut masa depan yang lebih ramah lingkungan. Perjudian hibrida mereka dapat menjadikan Mercedes merek pilihan bagi pengemudi yang menginginkan keunggulan mobil listrik, seperti emisi yang lebih rendah tanpa stres karena khawatir akan jarak tempuh atau beban pengisian daya yang panjang. Fleksibilitas ini sangat penting di negara-negara seperti Mesin, di mana jaringan pengisian daya EV masih berkembang, dan bagi pembeli global yang menginginkan mobil yang bertenaga sekaligus berkelanjutan. Dengan memadukan teknologi terbaik antara bensin dan listrik, Mercedes dapat tetap menjadi yang terdepan seiring perkembangan pasar mobil. Memasuki era baru ini, mobil hibrida mereka mungkin akan menjadi model masa depan kemewahan dan performa di industri otomotif. Dunia mungkin sedang ramai membicarakan mobil listrik sepenuhnya, tetapi Mercedes telah menemukan cara untuk menawarkan manfaat ramah lingkungan yang sama dengan bonus performa yang halus dan efisien. Tidak perlu beralih sepenuhnya ke kendaraan listrik. Keunggulan mobil hibrida Mercedes akan bergantung pada seberapa baik mereka memadukan keberlanjutan dengan kualitas legendaris yang menjadi ciri khas merek tersebut. Dan begitulah, Mercedes-Benz mengguncang dunia otomotif dengan strategi hibrida mereka yang berani, memadukan kemewahan, performa, dan keberlanjutan dengan cara yang dapat mendefinisikan ulang masa depan berkendara. Akankah hibrida mereka mengungguli raksasa kendaraan listrik? Ataukah ini hanya persinggahan dalam perjalanan menuju elektrifikasi penuh? Beri tahu kami pendapat Anda di kolom komentar di bawah. Jangan lupa klik tombol berlangganan dan aktifkan lonceng untuk mendapatkan informasi terbaru yang lebih menarik tentang inovasi otomotif terkini. Ya, terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di episode berikutnya.